Артык хәрәкәттәр кәрәкмәй. Эргәләрендә карап торгандай кеүек һөйләнең әй. Ул иҫәнме? Әлегә ие, тик артапа нисек булыры. Барыһы ла һинән тора. Ярай, демәк тағы һаудан ҡоросаҡтағыҙ ма? Зарина Емельяновна. Әллә ысынлап та ғәйебегеҙ юҡмы һеҙҙең? Тик мине директор булараҡ, ошо легендар уҡыу йортоноң репутация борсой. Һәм мин хеҙмәткәрҙәрем араһында енәйәтселеккә юл ҡуймаясаҡмын. Мин енәйәтсе түгел. Безнең дәүләттә презумпция невиновности, Наил Талгатович. Закондарҙы яҡшы беләһегеҙ, тик Зарина Емельяновна, беҙҙең уҡыу йортона, легендар уҡыу йортона тап төшөрәһегеҙ. Һеҙҙең легендар уҡыу йортоноң һәр бер студенты минең төркөмгә эләгергә тырыша. Мин Вәлиев Хайдарҙы киләһе семестрҙа үҙемә алам. Ҡыуырға ашыҡмағыҙ егетте. Зарина Емельяновна, Вәлиев буйынса мәсьәлә хәл ителгән. Мин аның педагогыма һөйләштем инде. Мин Вәлиевты үҙемә алам. Бер студент артыҡ, бер студент кәм. Һеҙгә бит барыбер. Ярай, маташтырып ҡарағыҙ. Улай изгешкә ҡулығыҙ ҡысығас, әйҙә. Тик киләһе семестрҙа икәүегеҙ сығып китеүегеҙ ихтимал. Беҙҙең легендар уҡыу йортонан. Мин йомшаҡ күңелле етәксе. Ярай, бар, эшләгеҙ. Нимә саҡырҙың? Телефондан әйтһәң булмайным. Ултыр Гөлгенә. Тәмләп сәй эсеп ал. Һинең күптән күрешкән юҡ. Миңә училищеға барырға кәрәк. Һиңә гел ҡайҙалар барырға кәрәк. Бәләкәй генә йомош. Моратҡа һәм Величкоға ҡунаҡҡа барып килергәрәк. Нимә, ҡунаҡҡа саҡырҙылар мәллә? Гитара уларҙың өйөндә булырға тейеш. Нимә, мине кеше фатирына инеүҙә ғәйепләгәндәрен теләйһеңме? Мин ул гитара ниндәй икәнен дә белмәйем. Берәй нимә уйлап табырһың? Һин бит зирәк ҡыҙыҡай. Гитараға тарпан һүрәте төшөрөлгән. Һин уны күрһәң, шунда уҡ таныйһың. Ә нишләп үҙең ҡунаҡҡа бармайһың? Миндә бер генә усул. Ишекте емереп инергә.
Ә һиндә төрле варианттар. Нимә ашайһың? Данир, нинде елдер ташланы? Салаватқа бір нәмә булдым әлі. Әйелі юқты. Зарина Миляным, менде һорау бар. Шул һорауга һез генә җавап бирә алаһығыҙ. Иғтибар менән тыңлайым, Данир. Ошо нимәне аңлата? Шул һандар. Мин уны ҡайҙан беләйем? Нишләп һин уны минән һорайһың? Сөнки һеҙ шул һандарның серен беләһегеҙ тип уйлайым. Яңлышаһың, Данир. Ниндәйҙер һандар. Минең атайыма атҡан кешенең эҙенә сығара торған һандар булыр. Данир. Аҡыллым. Мин аңлайым. Атайыңдың ғүмерен ҡыя яҙған әҙәмдәрҙе табырға теләйһең. Табырға һәм язаға тарттырырға. Әммә былай бар нәмәнән шикләнә башлаһаң, аҡылдан яҙырға була. Минеңсә, был һандар бер нәмә лә аңлатмай. Данир, Салаватты 2 тапҡыр үлтерә яҙҙылар. Был уйын эш түгел. Полиция эҙләһен, полиция тапһын. Ә һин зинһар ҡыҫылма. Хәүефле был. Данир, һәйҙә минең дәрескә йөрө. Ярар, Зарина Миляновна, мин һеҙҙе аңланым. Мин киттем. Рәхмәт тыңлағанығыҙ өсөн. Данир, минең ишегем һәр ваҡыт асыҡ һинең өсөн. Килеп йөрө. Һин Зарина Миляновна. Эйе. Зарина Миляновна. Мөмкинме? Ингөлгөнө, һаумы? Үт, ултыр. Нимә әйтергә теләгәйнең? Былай, һорашайым тигәйнем. Минең йырлауым һеҙгә нисек? Әйҙә. Хәйҙәр. Нишләйһең бында? Величкоға килдем. Ни өсөн? Бер һорау бар ине. Хәйҙәр әйтә лә, менә минең атайыма атҡан ваҡытта һин Величко артынан барҙың. Ул телефонда һөйләшкәнме? Әллә, һөйләшкән дә күк, һөйләшмәгән дә күк. Полицияға ул һөйләшмәне тип әйткән, һәм симканы да ырғытманы тип әйткән. Ә мин күперҙә булғанда симканы ырғытҡан кеүек күренгәйне. Нишләп шулай йәшергәндер, белмәйем. Мин дә ныҡышып торманым инде, юҡ инде, юҡ. Һинең атайыңа ул атманы, шуныһы мөһим. Ә бәлки ул телефон аша етәкселек иткән. Йәнә әйтсә менән. Гөлсәр, Гөлгөнә Величкоға йышыны бирәме? Величкоға? Беҙҙә тәртип ҡаты. Величконың кабинетына тик берәй чипы булһа ғына керергә ярай, ә былай кереп йөрөргә юҡ. Ысынмы? Гөлгөнә лә Величко ултыра. Һеҙ нишләп залда түгел? Репетиция башлана. Беҙ кереп барайныҡ, Зарина Миляновна. Ярай, Данир, хуш. Ярай, күрешебеҙ. Данир, бәлки инерһең? Яҙмышты хәл итергә кәрәк. Ә мин үҙемнең яҙмышымды хәл иттем.
Ярар. Юк икән юк. Иптәштәр, минең һеҙгә шәп яңылык бар. Мин ҙур конкурсҡа бирешмә төркөмөн әҙерләйәсәкмен. Нимә? Зарина Миляновна, ысынмы? Ысын. Тик яңы составта. Мин бик оҙаҡ уйланым һәм былай хәл иттем. Ҙур конкурста бирешмә төркөмө бына был составта еңәсәк. Талантлы, һылыуҡы Гөлгөнә. Ҙур талант иеһе Хәйҙәр. Һәм Ләйлә менән Мурат. Гәлсәр, һинең аптырауыңды аңлайым. Тик һин бит Данирҙы бирешмә төркөмөнә ҡайтара алманың. Ул үҙ яҙмышын һеҙҙән ситтә тапты. Зарина Миляновна, мин хәҙер уны ҡыуып итеп кире ҡайтарам. Бар. Алып килә алһаң. Данир, син һарысын әйҙә дәрескә. Величко бирешмәне конкурсҡа яңы составта әҙерләйем ти. Ул мине төшөрөп ҡалдырҙы, ишетәһеңме? Мине! Һинең арҡала, һин бирешмә ҡайтмаған өсөн. Гәлсәр, тыныслан, зинһар, тыныслан. Һин бит аңлайһың, мин кирәк ҡайта алмайым. Йырларлыҡ хәлем дә юҡ. Ну, аңла инде. Репетицияға ваҡытым да булмаясаҡ. Һин миңә ярҙам итмәйһеңме, Данир? Ә мин тейешмәней. Ой, балақай, нимә булды? Әйҙә, ҡуй бирен. Ой, әйҙә, тиҙ ярҙам, хәҙер. Түҙ, бер минут. Тиҙ ярҙам кәрәк беҙгә. Әйҙә, балақай, тор. Әйҙә, йәлләп ҡына, әйҙә, кит. Шулай да Гөлгөнә, нимәләр беләһегеҙ физика буйынса? Мин күп нәмә беләм. Шулай икән, ҡыҙыҡ. Семестр буйына бер нәмә лә белмәнегеҙ ҙә, бөгөн килеп бөтәһен дә беләһегеҙ. Шулай да һеҙҙән ниндәй һорау, Гөлгөнә? Ток көсө. Сила тока. Йә, һөйләп ебәр әле нимә була ул токтың көсө икәнен. Сила тока – это физическая величина, характеризующая действие тока. Измеряется в амперах, определяется отношением заряда Q ко времени T. Афарин. Шулай да Гөлгөнә, һиңә тағы ла бер һорау. Бына электр тогының тиҙлеге нисек әле ул? Гөлгөнә, электр тогының көсө ул яҡтылыҡтың тиҙлегенә тең. Ул секундына 300,000 километр тиҙлек менән хәрәкәт итә. Тағы ла бер һорау, Гөлгөнә, йортоғоҙҙа микротулҡынлы мейес бармы? Бар. Бына хәҙер һорауҙың икенсе өлөшө. Әйтегеҙ әле, ул ҡасан электр энергияһын күберәк тотона? Ашамлыҡты йылытҡандамы, йәки сәғәттәре яҡтырып торғандамы икән? Иҫеңдәме беҙ осраштыҡ яҙғы яланда, көмөштәй һибелеп кенә яңғыр яуғанда. Яуғыр, тәүге яңғыр, ишек бала, ләйсән яңғыр, ай күңел
Индерген ақсаны кері алып операцияны күсіргейні. Һеҙ доктор менән һөйләштегеҙме? Зинхар, 1-2 айға күсіріп тұрғыз инде. Без алай алдан язмайбыз. Бик һорағас ярар. Ақсаны қайдан алырға? Кассанан. Рахмат. Бұл һорауҙарға бер кем дә яуап бирә алмаҫ ине. Ярар, һуңғы һорау. Яуап бирә алһағыҙ өстө бүләк итәм. Йәшен һуғыуы, уның көсө нисә вольтҡа етә? Миллион? Түгел бер генә 3 миллион вольт. Һеҙ инде был имтиханда хәҙер икенсегә бирә алмайһығыҙ. Зачеткаға басымһағыҙ да була. Мин уйлайым, һеҙгә сәхнәгә барырға кәрәк. Һау булығыҙ. Юрий ҡылана, әҙәм аҡтаға. Уҡытыусы тураһында шулай тип әйтәләрме икән? Ай-ай-ай. Уҡырға кәрәк генә. Уҡырға. Һинән һорамағандар. Ярай, ҡайғырма. Һинең эшләр физиканы бер инеүҙән генә биреп сыҡмай ул. Икенсе тапҡырҙан да. Аңламайым, нимәгә өмөт итеп йөрөйһөң ул һин? Бик һағынырмын инде һине, Гөлгөнәм. Алло, әйе. Яҡшы булған. Оқыр эсәгән ҡырҡып ырғытҡандар. Бүзә, мен унда әлегә ниңә кәрәкмен? Бана раутны төшөрөп ҡалдырҙым. Кемдең анда һуҡыр эсәген һинһеҙ ҡырҡҡандар? Гәлсәрҙең. Гәлсәрҙең? Һин уның янында булдыңмы? Һеҙ бит дуҫтар бала саҡтан. Әсә, башымды ҡатыртма әле. Өйрәтмә мине йәшәргә. Уф, шул хәтлем атайыңа оҡшамаһаң инде. Беләһеңме, мин уны аңлайым ахыр. Улай тимә, Данир. Ҡайҙа йыйындың? Каринаға, мен ян ҡыҙыма. Улай ярамай, Данир. Ҡайттың да мин ул? Ҡайҙа? Атайға, әйҙә беҙҙең менән Гәсәргә килеп сығарһың. Нимә, аңламайым. Нимәһен аңламайһың инде улым? Мин Гәсәргә иртәгә һуңға инермен. Был спектакль нимәгә кәрәк булды? Һин уны ғәфү иттеңме? Әсәй ғәфү итмәһә лә атайҙы, мин уны яратам. Шуңа әсәй минең менән бара. Барыһы ла яратыуҙан башлана. Яратыу. Теләһә нишләгеҙ, миңә барыбер. Гәсәргә иртәгә инермен, ә был кешегә бер ҡасан да. Нимә? Нисек күсерҙе? Һуң, мин бит өлгөрмәйәсәкмен. Юҡ, мине эштән ебәрмәйҙәр, директор ебәрмә мине. Мин саҡ имтиханға килә ятам. Венера Саматовна, теге аҙнала килмәне ул эшкә? Шулай шул. Һаумыһығыҙ? Нишләп килдең? Нисек нишләп? Нишләп килдең? Һин эштән китергә ғариза яҙҙың түгелме? Нисек инде яҙманың? Беҙ үҙ күҙҙәребеҙ менән күрҙек. Һинең яҙмаң, һинең ҡултамғаң. Һеҙ минең тартмаға һорауһыҙ Киткән килгән генә инде. Минең һеҙгә ни зыяным тейҙе? Гөлгөнәм. Бында бер кем дә һиңә ҡаршы түгел. Шулаймы, Венера Саматовна? Тик һинең эштә ҡайғың юҡ.
Buna apaydarım. Günü tünü bilbüge. Ehin. Ya okul. Ya vaka. Ya konser deyip sabah. Dürüst әйтәһегеҙ. Yok, men G'arizani yirtib tashlay olaman. Ruslan Habib Rahmonovichga bo'lgan hurmat edina. Ammo kechga tiklin politrga kerak. Men hal etdim. Tamam. Ketam. Hozir ketam. To'xta Gulgina. Menga tag'ala 2 kun ishlaydi bor. Әйе? Һеҙ бит үҙегеҙ 2 аднalik ук минең тармамды бутаған хәл түгелме? Иң изге теләктәр һеҙгә. Gulgina, был qilığında men Ruslan Habib Rahmonovichga to'kmay sesma hiyla berasakman. Al булды. Уңышлар. Alib qo'y. Венера Саматовна. Дамир, сәлам, әйдә бәләм. Selam Göksu. Mümkün mü? Niye? Balorun boş mu? Boş, yatsın kilemi. Selam. Selam. Mal hinga. Men hinga bir nima aytayim kelganim. Тыңлайым. Men hinga haldaringda bilirga keldim. Яхшы. Был аднала өсөнсө тапкыр инде. Men aqlli түгел, матур түгел, бай түгел. Яплы түгел дегенде оноттум. Unuttım. Ничек менің келуіме қаршыһың? Менен бигерәк Лейла каршы дип уйлайм. Мен онан сорамайм да. Мен һинең килүеңә бик шатмын, Мурат. Рәхмәт. Һинең хәлдәрең нисек? Яхшы. Тиздән сыгаралар дип уйлайм. Яхшы. Аңламаным. Мурат қайда? Мурат больницаға бүгін кетті. Кесе күні бойы есі ауырып қайны. Меңе айт әлі болыр ені енді. Әгүлгіні? Аңланым. Ғафу етмейм. Күдімден юғал. Һин ишетмейһеңме? Күдімден юғал.
Погенин. Иртәме һуңга барыбер энергиң тыпылгайны. Бик шат түгел шикелле. Данир, кайһы бердә кеше бөтенләй хәлһез кала. Моңа нык авыр була. Оның сығыр юлы берәү генә. Тик ул ишектә бикле. Ишектең теге ягында уны аса алган кеше тора. Тик ул асмай. Нисек улайһың? Мин шапмы? Мин асмайым, чөнки унда юл юк. Әгәр булһа, берәр юл булһа, мин стенаны емереп сығыр инем. Яхшы. Мадемуазель, һеҙҙе бергә сыҡырға мөмкинме? Ипләп кенә вальс. Ептәрне һүтмәй генә. Сәскәне ҡалдырмайһыңмы? Юҡ. Ярай. Мурат. Сәлам. Сәлам, нишләп дәрестә булмадың? Аңлагайным, Величко кылып сыгарды. Бөтенләйгә шикелле. Шундай булды инде ул. Берәй һорауым бар ине. Әйе, минең туган көнемдә флешкамды югалттым. Монда минең бөтә йырҙарым. Күрмәдең? Әллә? Күҙгә салынманы, юҡ. Бәлки барып ҡарарбыҙ, унда минең бөтә йырҙарым. Лайла ҡаршы булмаҫһыңмы, был матур ҡыҙыҡайҙы өйгә алып ҡайтһам? Ярар, минең эштәрем бар ине. Алып ҡайтаһың инде. Ярай. Яҡшы. Хуш. Әйҙә, киттек, матур ҡыҙыҡай. Ярай, киттем. Әйҙә, үт. Ал кистә похититель булғанын иҫләмәйһеңме? Ой, мин бөтә бүлмәләреңдә лә булып сыҡтым. Флешкаң ниндәйерәк ине? Флешка? Бына ошондай ине, ошондай. Ондай флешкаларым унлап бардыр. Әйҙә тикшереп алайыҡ. Бәлки һин үҙең ҡарай торһоң. Мин әле бүлмәләрҙе ҡарап сығам. Ғәфү ит, Мурат. Кеше өйөндә былай итеп буталып йөрөү килешмәҫ. Тик миңә ул флешка бик ныҡ кәрәк ине. Унда минең бөтә ғүмерем, бөтә йырҙарым шунда ине. Ярай, улай кәрәк булғас. Үт. Әйҙә, сәйсәңме? Юҡ. Ярай.
Саламат, Зарина Емельяновна. Менің һеҙгә Салауат Альбертович менән бәйле бер хәбәрем бар. Килмәй инергә. Һин минең фатирыма атлап ингән беренсе укучы. Салаватты яраткандан түгел. Кыҙыҡһындырҙың һин мине. Тыңлайым. Вау, бындай матур өйкө күргәнем юҡ ине. Мөмкин дә ҡарайым. Гөлгөнә, һин миңә ниҙер һөйләйем тигәйнең. Зарина Емельяновна, теге көндө Гөлсәр Салауат Альбертовичтың шкафынан ниндәйҙер ҡағыҙ алғайны. Шул ҡағыҙҙың эсендә һандар бар ине. Бәлки Салауат Альбертовичты шуға үлтерә ятҡандарҙыр. Бөткәнме? Эйе. Эйе. Данир миңә әйтте ул ҡағыҙ хаҡында. Тик мин һиңә лә ҡабатлап әйтәм. Белмәйем. Енәйәтсене табырға ярҙам итә алмайым. Ә ул һандар... Салауат сәйер кеше. Ул һандар теләһә нәмә аңлата ала. Йә бер ни ҙә аңлатмай. Ярай, аңлашылды. Рәхмәт. Шуның өсөн килдеңме? Зарина Емельяновна, мөмкинме мин яңынан һеҙҙең дәрестәргә йөрөйөм? Юҡ. Һуң мин колледжды ла ташланым, эштән дә киттем. Миңә сәнғәт училищеһына инергә кәрәк. Зинһар өсөн бәлки һеҙ миңә ярҙам итерһегеҙ? Юҡ. Тағы ла һорауҙар бармы? Ә һеҙҙә тағы ниндәй музыка ҡоралдары бар? Ҡайһылай арҡыры булып сыҡтың, Хәсәнов. Тик мин уны барыбер табасаҡмын. Тарпан минеке буласаҡ. Гөлгөнә лә минеке буласаҡ. Һин